अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का सबक नंबर 5 है, जिसमें हम अरबी और इंग्लिश के कुछ नए अल्फाज सीखेंगे। वीडियो आखिर तक देखें और सब्सक्राइब करना न भूलें। मिनल क़ौली, of the words, min qablikum, before you, min fawqihim, from above them, fa ikhwanukum, then they are your brothers, wal an'ami, and wealth of cattle, finnari, into the fire, ummul kitabi, the foundation of the book, inni ma'akum, I am with you, wa qila lahum, for it was said to them, innahu awwab, indeed he ever turned to Allah. Bal ahya, rather they are alive. Waqi'un bihim, and it will certainly befall them. Hina taqum, when you arise. Alhamdu lillahi, all the praises and thanks be to Allah. Illa Iblis, except Iblis, Satan. Hal yanzuruna, do they wait? Wa in yaraw, and if they should see. Salamun alaykum, peace be upon you. Fanzur kayfa, then see how. Ala tattaqun, will you not fear Allah? وَمِنْ آيَاتِهِ, and of His sign is that قَالُوا بَلَى, they will say yes. Subhanallah, glory to Allah. فَإِن تَوَلَّوْا, but if they turn away, بِنِعْمَةِ رَبِّكَ, by the favor of your Lord, إِلَّا قَلِيلًا, except a few. يَوْمُ الدِّينِ, the day of judgment. Rasulullah, a messenger of Allah. Alaysa Allahu, is not Allah? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। आपकी प्यार और मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अगले सबक में हम कुछ नए अरबी अल्फाज और इनके इंग्लिश मायने सीखेंगे। तब तक के लिए हमें दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।